nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni February shata 16 ya laban shani re, Jinghpaw shata maga da rum 4 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkam madat la ai hpang, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga hte hpang jahtum yu ngwi shawam hkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan e, Sara Yawhan Nhkrai Mahkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, ningrum ningtau jan na matu, minit 24 ngu ai lam hte seng nna, bai kam garan ya na nngai. Tsawra ai kun dinghku kanu kawa ni e, dai ni na lamang hta gaw, grau nna, anhte amyu shadang kun dinghku kawa la ni hpe madung da nna, tsun kam garan mayu nngai. Tsawra ai kun dinghku kawa la ni e, anhte amyu shayi ni law malawng gaw, myit kraw lawang kata hta na hkam sha lam ni hpe, tinang a ningrum ningtau wa hpe hpaw tsun dan na ahkang n lu chye ga ai re. Rai timung, anhte la ni law malawng sawn la chye ai gaw, tinang a ningrum ningtau jan ni a lam hpe, tinang gaw chye dik ngu sawn la chye ga ai. Ningrum ningtau jan hpe aten n lu jaw ai ningrum ningtau wa gaw, tinang a ningrum ningtau jan a lam yawng hpe chye na lu na ngu ai gaw, anhte n loi nga ga ai re. Ningrum ningtau jan hpe tinang a shawng hta mani sumsai hte mu nga ai majaw, shi pyaw nga ai ngu anhte sawn la chye ga ai. Kaja wa nga jang, ningrum ningtau jan ni gaw, shanhte a myit kraw kata na hkam sha ai lam ni hpe e, ningrum ningtau wa hpe tsun dan mayu nga ai. Rai timung, anhte la ni law malawng gaw, ningrum ningtau jan ni a hkam sha lam ni hpe madat ya na, shalan n-gun jaw na matu, anhte grai lit li dum chye ga ai re. Dai majaw, ningrum ningtau jan ni gaw, myit kraw kata na hkam sha lam ni hpe ningrum ningtau wa hpe n tsun ai sha, tinang hte ni htep ai makau grup yin manaw manang ni hpe tsun dan tsun dan rai nna, shanhte gaw ningrum ningtau wa rai nga ai tinang hta grau nna, ningrum ningtau jan a lam hpe grau nna chye ai ni tai wa nga ai. Dai gaw anhte kaja ai lam kaw n rai na re. Kaja wa nga yang, ningrum ningtau jan ni gaw, shi kraw kata hta nga ai ga sin ni, myit yawn myit kaji, hkam sha ai lam ni, myit n dik ai lam ni hpe, tinang a sinda hte ni dik rai nga ai ningrum ningtau wa gaw, tsun dan gring ai wa re ai ngu kam hpa ai majaw, tsun dan ai lam she rai nga ai. Dai hta n-ga, ningrum ningtau wa gaw, shi a ntsa chye na ya dik mung rai nga ai ngu nna, ningrum ningtau wa hpe tsun dan yang, mai byin ai made chye na ya nna, shi hpe mung chye na shalan shabran n-gun jaw na re hpe myit mada let tsun dan ai lam mung lawm nga ai re. Tsun ga nga yang, ningrum ningtau jan gaw, anhte ningrum ningtau wa hpe myit mada kam hpa ai lam hte tsun ai lam sha rai nga ai. Rai timung, anhte la ni law malawng gaw, ningrum ningtau ni a hkam sha lam ni, sawn myit la ai lam ni hpe e n kam madat ya ga ai. Jahkring mi, manit 10 daram sha pyi, tinang a ningrum ningtau jan a ga hpe madat ya na matu, lit li dum chye ga ai. Anhte la nkau ni gaw, bungli galaw ai sara ni, zuphpawng gawk ni hta e, manit law law, tinang a matu, akyu n rawng ai lam ni a matu, ahkyak ai lam n re ai ni, dung jahta jai nga ai hpe madat lu nga ai rai timung, tinang hpe lam magup hta lit la galaw ya nga ai, tinang a prat a matu mung, tinang a kun dinghku a matu mung, ahkyak dik ai ningrum ningtau jan a ga hpe manit 10 daram sha pyi n madat ya lu ai gaw, anhte mauhpa rai nga ai. Tinang a ningrum ningtau jan n re ai, bungli galaw manang kaga num ni a ahkyak ai lam n re ai, majoi tsun jahta jai ai ga ni hpe gaw, manit law law hpe anhte madat ya lu ai la ni gaw, myit yawn myit kaji nga ai, ningrum ningtau jan a ga hpe madat ya na matu myit n galu ai mung, mauhpa rai nga ga ai. Kaja wa nga yang, kaga masha wa hpe aten hkying hkum 10 jaw ai hta, tinang a ningrum ningtau jan hpe manit kaji mi jaw ai majaw lu la ai mahtai gaw, tinang a prat a matu, kun dinghku a matu, manu grai shai nga ai ngu ai hpe, anhte kawa la ni n chye na ai ngu ai gaw, n mai byin na re. Tinang machyi makaw byin ai ten, tinang hpe yu gawn lajang ya ai wa gaw, bungli galaw manang ni n rai nga ai, tinang a ningrum ningtau jan she rai nga ai. tinang a prat hkret sum ai lam hpe hkrum sha nga ai ten ni, dai hkret sum ai lam dam hpe jawm hkam sha lawm ai mung, manu manang ni n rai nga ai. Dum nta kaw na, tinang a ningrum ningtau jan sha rai nga ai. Tinang sa mayu ai, sha mayu ai lam, tinang ra ai lam ni aput ai hpe hkan galaw ya ai gaw, tinang a ra mara hpe myit masin hpraw nsam ni hte galaw ya ai mung, tinang a ningrum ningtau jan sha rai nga ai. Hpang jahtum, tinang a makau kaw rawt jam jau tim rau nga ya ai, tinang a ningrum ningtau jan sha rai nga ai. Rai timung, dai daram prat a matu ahkyak ai num hpe manit kachyi mi sha pyi aten n lu jaw ai gaw, anhte n byin kring nga ga ai re. Tsawra ai kanu kawa la ni, anhte jaw dat yang mung, num ndai grai angyi tsun shalaw taw nga ai, grai na maza ai ngu n tsun dat ga, tinang a makau kaw nga ai, tinang a ningrum jan n re ai, kaga bungli dabang hkan na num ni mung, grai ga shalaw tsun nga ai n rai i? Tinang a ningrum ningtau jan n re ai kaga num ni, tinang a matu ahkyak ai lam n re ai kaw pyi, mani sumsai nsam n hten ai sha madat lu yang gaw, tinang a ningrum ningtau jan a ga hpe gaw hpa majaw n madat lu na rai nga a ta? Hpa majaw mi nga nga, tinang a ningrum ningtau jan a matu lani mi yawm dik manit 30 daram sha gaw aten jaw yang gaw, jaw kaja ai lam re ngu tsun mayu nngai. Dum nta kaw she nga nga ai gaw, na makau kaw she yup ai, nang hte she shani ting nga nga ai, shat sha tim rau she nga ai gaw ngu ai lam ni gaw, shi hpe aten jaw ai lam n rai nga ai. Anhte kawa la ni gaw, dum nta hta nga ai aten ni hta ningrum ningtau jan hpe jaw da ai aten n re hpe chye nga tim, tasang tsun jahpai chye nga ga ai re. Tsawra ai kanu kawa la ni, kaja wa sha, tinang a ningrum ningtau jan a hkam sha lam ni gaw, ningrum ningtau wa a matu ahkyak ai lam n re kun, ngu ai hpe anhte atsawm sha myit sawn yu gring nga ai. Tinang a matu ahkyak ai, nye a ningrum ningtau jan gaw, tinang a matu kaja wa nan ahkyak dik ai nga jang gaw, shi a matu lani mi hta manit 24 daram sha myit lawm hkum lawm hte ningrum ningtau jan tsun ai ga hpe madat ya ga ngu, kun dinghku kawa la ni yawng hpe tsun n-gun jaw mayu nngai. Dai manit 24 hta ningrum ningtau jan tsun ai hpe ninghkap ai, dangrang ai lam ni n galaw ai, ga law ga ni n tsun ai sha atsawm sha madat ya ga. Dai zawn ningrum ningtau jan hpe myit lawm hkum lawm jaw dat ai manit 24 a majaw, tinang a ningrum ningtau jan gaw, tinang hpe myit tau chye na chye ai ningrum ningtau wa hpe lum du da ai amyu sali langai hku nna, mungkan ga hte prat a ntsa grai nan myit dik myit pyaw hpe lu la shangun na sha rai nga ai. Dai majaw, amyu shayi ni, tinang a ningrum ningtau wa kaw na, shi a matu myit lawm hkum lawm hte aten jaw ya ai manit kachyi mi hpe lu la ai majaw, shi mung myit pyaw ai zawn, tinang mung myit pyaw lu nna, kun dinghku mung ngwipyaw simsa wa lu na re ai ngu, anhte kun dinghku kawa la ni hpe gam garan n-gun jaw dat lu nngai. Ya matut nna hkrum shaga ai lamang hpe bai hkam madat la lu na ga ai. Dai ni na hkrum shaga lamang hta gaw, lai wa sai ten hta shapoi ya sai, Wa Sara Daw Jawn Mungawn Lasam a ngam nga ai mungga hpe hkap madat la lu na ga ai. Hpawli le de du ten hta, dai kaw na byin hkawm rai nga, Lut Medaw du ten hta i, sha ni nu ma ya lungpu gaw i, Lut Medaw gaw i, kyu hpyi yang, kai shaman chyeju hpring ai da, ngai mung myit dai nga nga, dai asan, laika pa gaw i, ka na, galoi mung gun hkawm ai maigan sa shani kaw na gaw, dai na dai ya ri kasha, ngai tsawra wa rau i, kun dinghku atsam rai lu de na, lung seng lau ban kaba tai na, ngwipyaw hkam kaja na, machyin jinghku ni rau wu di di nga na, dai sha ma, jahpawt jau jau, nu Maria lungpu Lut Medaw jawng de sa nna, Benedict ndai hkyang na budi rai na re ngu di tap la nna, dai Benedict budi sha gaw i, dai hpe yu dat yang gaw, hpyi n kam mat wa, hpa majaw, nu Maria myi man hpe praw dat yang gaw, ga, nu Maria ngai hpe daram ram shaman chyeju jaw ai wa, ndai ngai gun sa wa, n kam hpyi mat wa, kayawp kau na, o, dai gaw hka shi ngai nga gaw, kabai bang na, nu Maria myi man hpe sha praw di na, nu e, nang ra ai kaw jai lang sanu, ngai ra ai ngai n hpyi sai, dai shani kaw na wa kaw na jau tai na, Karai Kasang a shaga la na maw? Tinang n byin dai timung, 7 ning, 9 ning tup tawn da ai, 1988 ning hta e, ndai mungdan n tsit n sa aten hta e, dai law ngai second year rai nga, tsam matsat. Myit ja le, myit ja, dai sha wa, dai second year tsam matsat hpe tawn da kau ai, 88. 97 ning hta e, nang hkau lam shaw la hkawm ai hpe, Myitkyina kaw lung yang n mai le, ngai na kahpu na kasha ni gaw yawng tsam shi wa nga chyi chyi sha rai. Ngai gaw e kawa pan rai nga ngai. Ma ni rau gaw jawng lung n byin ang de, htau Manmaw na le, dai chyut de wa rawng nna, htau Mung Byin gaw tsam matsat gaw bai lung, dai tsam matsat gaw sarama ni gaw ngai hta grau kachyi 18, 19, ngai law dai shaloi gaw 26 ning rai nga sai. Rai timung laika kalang ba n san ai re hkrit ai nga. Dai gaw shakut na awng nna, Manmaw jawng lung, chye. Dai hku na nye a prat wa laika mung ya, nung laika hti shagu wa lung seng chyu chyu shingran ai. Rai timung, nu Maria rosary sha hti na laika hti. Dai zawn e na, Karai Kasang a shaga la lam hte yak yak hkap hkap rai nna, dai hku na rai timung, Karai Kasang gaw nu Maria a chyeju hte shakum nna, dai ni jau tai wa nna, myit mada sha jau tai hpang hpang mung n chye u law, jau tai hte bai machyi bang wa, rai timung, bai shamai sai na, dai ni nanhte man hta e sagu rem wa ngu ai n ging dan timung, ngai hpe Karai Kasang shi lata la. Dai ni na kabu gara shiga gaw dai rai nga, nu Maria gaw myit anhte a kun dinghku a kanu zawn kup tsup dik ai, myit kup dik ai zawn, anhte shinggyim masha atsam de manaw mana hkyen lang jang da, nanhte anhte chye nga ai hkungran poi ngai galaw na nga sai kaw na gaw, ra n rawng ga shaning law law hkyen da, shinggyim masha atsam ngam nga de hkyen da. Rai timung, gade ma hkyen da jang, shinggyim masha gaw ra rawng ai hpe rai nga. Dai rai majaw, dai ni na nu Maria hte Madu Yesu gaw hkungran, Hkanan hkungran poi de sa. Sa ten hta nta masha ni gaw, pyaw lung pyaw lang, atsawm hkyen da sai ram pyaw lung pyaw lang. Rai timung, nu Maria gaw tsang ai, poi ndaram kaba ndaram pyaw yang gaw, shakawk hte kayin yu ai shaloi, nta madu ni tsabyi chyaru ma hkyen nga. Tsabyi chyaru ma sai nga kaw na, chye hte maren anhte hkungran poi gaw i, anhte Myen mung nang, anhte nang nga gaw shat ma ma hte ba, poi sa masha gaw shang she shang, shat gaw ma ma hte hte bung ai. Shanhte gaw tsabyi chyaru ma sai kaw na gaw, hkungran poi tai gaw, galoi mung kaya kahpa rau masha e shatan nhkan ai hpe katut sha na rai nga. Nanhte kaya kahpa hkrum na hkyen nga ten hta e, chyoi pra nu Maria gaw shakawk de kayin hkawm yu na mu nga. Shaloi gaw, tsabyi chyaru gara kaw na n lu tam sai kaw na, kasha gaw mahkra tam chye ai Karai Kasang re hpe shi chye. Dai majaw gaw, kasha hpang de hkra chye na, mai, Yesu e, nta madu ni tsabyi chyaru ma wa sai law, tsun yaw, kaya hta ni wa sai law, ngu ga rai nga. Sai gaw Madu Yesu gaw, numsha e, ngai hte hpa seng nga ta? Nye aten rai n rai li ai. Shanhte Yuda htung hta gaw, asak 30 ning nhpring dingzang hpa n mai galaw, tara n shang ai. Ya dai ni nanhte anhte nang Myen mungga nga gaw, asak 48 ning hpring yang gaw, hpa n mai galaw shi, sen n mai tu shi ai, tara n shang ai hte bung ai. Madu Yesu gaw, Yuda ni a htunghking lailen gaw shangai wa majaw, Yuda ni a htung hpe hkan nang ai, rai nga. Rai timung, chyoi pra nu Maria gaw chye ai. Shi hpyi shagu kasha Yesu gaw galoi n nyet ai hpe chye. Dai rai majaw gaw kasha hpe shi hpyi ai. Hpyi hte maren, kasha jaw na re hpe chye. Dai majaw gaw, nu Maria gaw, anhte a matu hpyi ya hte gaw, shi langai sha anhte hpe htet ai, dai n mai malap u law. Anhte nu Maria gaw na rosary hti novena galaw nna, shaman chyeju ni lu wa yang, nanhte anhte malap kau kau di, nu Maria hpe shayawn kau kau di. Nu Maria gaw anhte grai n hkru ai, grai n ging n dan ai rai timung, anhte hpe matsan dum nna, kasha Yesu kaw na, Karai Kasang kaw na, shaman chyeju ni hpe hpyi ya nga, n ging dan timung hpyi ya na, anhte lu la sai. Dai shaloi nu Maria anhte hpe htet ai langai hpe hkum malap kau, shi tsun ai hte maren hkan galaw u. Shi nga kadai rai? Madu Yesu. Madu Yesu shi a kasha tsun ai hte maren hkan galaw. Nu Maria gaw dai kaw na bungli galaw ni hpe Madu Yesu tsun ai hte maren hkan galaw shangun ai. Madu Yesu gaw dai yang gaw hka jahpring mu, hka jahpring ai. Dai ni nanhte anhte mung, nu Maria a ta kaw na shaman chyeju law law lu wa yang, Madu Yesu tsun ai ga hpe anhte hkan shatup ra. Dai yang gaw jahpring ai zawn, anhte masin sum hta e kaja ai san seng ai, hka san ai zawn, myit masin hta e san seng san pra ai kaja ni hpe jahpring da ra. Dai myit masin san seng san pra ai hka jahpring da yang hte, dai hpe Karai Kasang gaw kaja ai shaman chyeju shatai ya lu. Dai ni hta nanhte myit masin sum hta akyu gaw grai hpyi, rosary gaw novena pa n-ga, 90 na ram hpyi timung, nanhte myit masin hta san ai hka, shakraw hta n jahpring da yang, ndai kraw hta e nammak lawhpa n ju n tawng ai, n hkru n kaja ai, shatan n hkan ai, gumrawng ai, dai myit masin ni hpe bang da yang, gara hku mung shaman n lu ai, Madu Yesu tsun ai, nanhte a yam hta e hka jahpring mu, hka gaw san tsawm, nanhte kraw hta e kaja ai myit masin san ai hpe jahpring da mu. Shaloi, Madu Yesu dai hpe shaman chyeju shatai ya na, dai ni Madu Yesu gaw shi shaman ya sai chyeju gaw n ma ai. Dai majaw Madu Yesu shaman ngut ai hte, dai hpe kamai la nna, poi wa hpe jaw su, lagawt la nna poi wa hpe jaw ten htai hpa re. Poi wa dai lu hte gaw pawt sai wa, ndai la nnan wa gaw maka n kap ai wa re. Masha ni gaw, poi madu ni gaw, poi nnan hpang ai ten hta e grau mu jaw yang, hpang e she i n law mat yang she n mu ai jaw ai. Ndai poi madu ni gaw nau hpyau ai, ngai hpe myi man shaka ya ai re. Mu ai gaw hpang de makoi da kau nga, o, masha kaba ni shawng de du ni hpe gaw n mu ai jaw ai. Rai timung, poi wa gaw n chye nga ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni e, anhte nanhte prat hta e, masha ni gaw, ndai wa moi grai n hkrung n kaja wa, ya wa mana maka, myit su mat wa manu mana, moi gaw ndai grai jam jau, grai matsa na wa, dai ni kahtang manu mana sahte nna, nawku hpung hpe mung, masha hpe mung manu mana karum lu tai mat wa, kanang na kaning re chyeju wa lu i? Mi na hpa nanhte anhte Karai Kasang ra sharawng ai hpe galaw majaw, shaman chyeju lu, dai shaman chyeju gaw galoi mung n mat mat ai, kaja dik ai masha anhte tai ra sai. Dai ni anhte a myit masin hta e Madu Yesu shangun ai hpe galaw, Madu Yesu kaga hpa n shagun ai, anhte myit masin hta e kaja san seng san pra ai, anhte hpe galaw shangun ai. Masha langai mi, ramma langai mi Madu Yesu, Madu e, Chyum laika ndai nau hta dai da, ahkyak dik ai langai sha tsun dan rit, ya ngai lagaw langai mi kaw da na, ndai kaw da na garai n su shi yang ngai hpe ndai kaw na ahkyak dik ai tsun u, Madu Yesu tsun ai. Na a Madu Karai Kasang wa hpe na a myit masin hkumhkrang mahkra hte tsawra u, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra u, dai lahkawng sha htet ai. Dai Madu Yesu tsun ai, dai hpe hkan nang nna, anhte myit masin hta e san seng san pra ai hka zawn, myit masin hta e kaja ai kyang rai ning hpe bang da u, dai gaw Karai Kasang gaw, Madu Yesu gaw shaman ya na, chyoi pra nu Maria dat hku na, shaman chyeju law law, Karai Kasang gaw jaw ya na, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Lasau Lum Nan mahkawn da ai, N Loi Ai ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya ten Singkabu mungdan gaw magam bungli galaw nga ai Julia Labang Tawm Num kaw nna, RVA Jinghpaw Nsen Shapoi Dap galoi mung ngang grin nga u ga, RVA kaw magam gun nga ai chyeju madu ni yawng hta simsa ai lam hkam la lu mu ga, lai wa sai ten RVA kaw magam gun lai wa sai ni yawng mung, hkam kaja ai wunli chyeju ni hkam la lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpyi shawn da nga ai. Prang kadung jau aseng dinghkung kaw nga nna, ya dingsing jau aseng lana zup ja hpyen yen kyem kaw shanu nga ai, Sinwa Hkawn Tawng kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum let, ja gumhpraw tam nna hkawm sa nga ai, ma yan, angwi apyaw hte hkawm sa lu mu ga, Karai Kasang hpe mung, kanu kawa, makyin jinghku ni yawng hpe mung, hkungga tsawra chye ai ma yan rai u ga, kyu hpyi krum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hte hpyi shawn da nga ai. Dingsing jau aseng Hpalan mare kaw shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau kaw nna, dingsing jau ginwang kata na nawku hpung masha ni, lana sara ninghtawn kata na nawku hpung masha ni yawng, Madu hta manoi manat let, makam masham lam hta grau nna shakut hkawm sa nga lu mu ga, nawku hpung masha ni yawng a ntsa e mung, Wa Karai Kasang, bau sin ai chyeju hkam la lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai hte, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai, simsa ai chyeju ni hkam la lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpyi shawn da nga ai. Dingsing jau ginwang Lailaw kaw nga lai wa nna, ya lana zup ja IDP kyem kaw shanu nga ai, Rosa Nbrang Yun Htang kaw nna, anhte Lailaw kaw na, mungdan magam gun let asak ap nawng mat wa sai, Ba Nbrang Hting Lun hte, kahpu kawa kanau ni yawng hte, mungdan a matu ap nawng mat wa sai myu tsaw share shagan ni yawng a wenyi ni, ngwipyaw ai sumsi mungdan hta ban sa ningngai nga lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai hte, yawn hkyen hkrum let ngam nga ai dum nta masha ni yawng, myit shalan shabran hkam la lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosa Nbrang Yun Htang hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, N Loi Ai ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.